hpan da ai shinggyim masha hte Karai Kasang gaw galoi mung mahku mara kanawn mazum nga lu, mayu ai Karai Kasang rai nga ai hte, ndai madat mara lam gaw Karai Kasang hte anhte galoi mung mahku mara ai kanawn mazum nga lu, asak hkrung lam hpe lu la lam mung re ai. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, kanu mungdan kaw shanu nga ai hpung masha ni, maigan mungdan kaw shanu nga ai tsawra nu wa hpung masha ni hte, anhte hpring hpram nawku daw jau ai Karai Kasang a mungga ni hpe gyen shaling let, n-gun atsam rau jawng la ahkying aten hpe lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Tsawra nu wa ni, anhte Karai Kasang a mungga gaw, dai ni anhte jahpawt manap kaw na, shani tup a matu anhte a ninghtoi tai ya mungga re ai. Dai hpawt gaw anhte kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hte jawm myit mang n-gun atsam jawm la na matu, anhte mungga ga baw hpe gaw, madat mara ai, Hkristu hta lanam hkap ai sak hkrung lam ngu na mungga ga baw hpe jaw tawn da re, ndai mungga hte n-gun atsam rau jawm la na re. Chyum mungga ni hpe hti na re ai. Ehpesu laika daw kaba 4 daw kaji 13. Anhte nga manga hte gaw, dai makam masham a myit hkrum na lam hte Karai Kasang a kasha chye chyang ai hpungda hpe dep nna, hkum tsup re ai masha ngu ai Hkristu hte shadawn ram ai gawng shingyan lanam hkap lu hkra rai na ga ai. Matut nna, Hpilipi laika daw kaba 2 daw kaji 8. Shing rai, masha a gawng shingyan lang let, shi hkum hpe shi shagrit kau nna si ai du hkra madat mara nga ai. Kaja wa wudang hta si ai du hkra madat mara nga ai. Matut nna Ga Shagawp laika daw kaba 1 daw kaji 33. Ngai hpe madat mara ai ni chyawm gaw, azim sha nga lu nna, tsinyam tsindam n hkrit ai, ngwi pyaw nga na mara ai. Matut nna 1 Samuela laika daw kaba 15, daw kaji 22 kaw, bai Samuela gaw, Yehowa gaw shi a ga madat ai hta awng sharawng nga ai zawn, wan nat hkungga hte hkungga amyu myu hta awng sharawng na a ni? Yu mu, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Mungga ga baw, madat mara ai, Hkristu hta lanam hkap ai asak hkrung hkawm sa lam. Shanglawt ai, freedom ngu ai ga si nga re, ndai hpe anhte shinggyim masha hku nna gaw, lachyum shaleng ai lam nga ai, grau nna, shanglawt ai lam ngu gaw anhte sinna masha ni gaw dinghkrai ahkaw ahkang hte seng ai hku nna lachyum shaleng ai lam nga ai. Angaw dai ni anhte mungdan kata hpung masha langai hku nna mung ndai ga si hta hkan nna anhte lachyum shaleng ai lam ni nga ai. Dai grau grau nna gaw shanglawt ai ngu ai Hkristan ni a matu gaw ndai ga si a lachyum hpe gara hku shaleng na ta? Anhte mung dinghkrai ahkaw ahkang hpe manat nna, tinang a lawt lam, tinang a lu lawm lam, tinang a wang lu wang lang asak hkrung lam hpe lachyum shaleng ai hta, dai ni Chyum mungga tsun nga ai shanglawt lam, freedom gaw, Karai Kasang a matu hte masha kaga wa hpe shalawt dat ai amu, ngu ai maga de anhte lachyum shaleng ai lam nga ai. Matut manoi simsa lam, i peace, ndai mung anhte yawng ra sharawng ai ga si re ai, i simsa ai lam hpe ra sharawng ai lam, yawng shinggyim masha yawng hta nga ai, i rai timung Chyum mungga shadut jahkat taw ai simsa lam gaw, dai ni anhte tengman tara rap ra lam hte mahkri shawn taw ai lam nga ai, i tengman ai lam hpe anhte hkan galaw yang simsa lam lu ai, ngu ai nga ai. Ndai gaw Chyum mungga hku na anhte hpe n-gun atsam jaw taw nga ai lam, shadut jahkat nga ai lam mung re ai, i. Angaw ya madat mara ai lam, i obedience, madat mara ai lam ngu shaloi, dai ni anhte madat mara ai lam kaw anhte matut na lu la mai ai lam ni, byin wa na lam ni, Chyum mungga hku tsun da nga zawn, dai ni shinggyim dinghku kata kaw mung, anhte shinggyim uhpung uhpawng kaw mung, ndai madat mara ai lam ngu gaw, magam bungli galaw kaw mung, grai ahkyak ai ga si rai nga ai. Angaw dai ni anhte madat mara ai ngu gaw, ya grau nna n-gun atsam jawm la na matu gaw, Hkristu hte shadawn ram ai gawng shingyan hpe lanam hkap ai asak hkrung lam de du shangun na matu shadut jahkat nga ai hku na n-gun atsam jawm la na re. Madat mara lam gaw, i Karai Kasang a shaman chyeju sutdek hpe hpaw lu na ahkyak dik ai zaw mung re, ngu lam hpe anhte Chyum mungga hta mu lu ai. Madat mara gaw shagau kumhpa hpe mahkawng la ai lam mung re ai. Anhte madat mara marang e anhte lu la na shagrau sha-a ai lam ni, ndai ni mung nga ai. Madat mara lam gaw myit masin a myit mu myit hkut ai magam bungli mung rai nga ai. myit kata kaw na hpang wa na anhte tatut arawn alai de du wa lu ai lam mung re ai. Karai Kasang gaw da, azin ayang madat mara hpe ra sharawng ai wa re hpe anhte mi hti mat wa, Chyum mungga kaw mung, Chyum mungga ting kaw mung anhte mu lu ai lam re ai. Anhte madat mara lam gaw shaman chyeju hte gindun nga ai lam re. Grau na Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 6 daw kaji 22 kaw anhte hti wa ai loi, Karai Kasang a ga hpe azin ayan madat wa ai wa nga ai, dai gaw Noa hte shi dinghku nta masha ni re ai. Karai Kasang shangun ai amu hpe atsawm sha hkan galaw. Dai majaw Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 9 daw kaji 1, 12 hta, Karai Kasang gaw Noa hte shi dum nta masha ni hpe shaman ya let, ga shaka tawn da lam hpe anhte mu lu ai. Dai majaw madat mara hte shaman chyeju gaw grai ni htep ai hku na gindun taw ai lam re ai. Dai gaw Karai Kasang gaw ga shaka pyi galaw ai lam hpe anhte ndai Ningpawt Ninghpang laika hta mu lu ai. Karai Kasang shinggyim masha ni hpe hpyi ai lam gaw da, myit di chyip, ngai tsun ai galaw u, ngu ai hta, Karai Kasang shaman chyeju jaw ya lam hpe grau na lachyum lawm nga lam hpe mu lu ai. Shi jaw mayu ai lam, shi a hkye shalawt ai amu, shi a nga mu nga mai lam hpe jaw mayu shaloi, shinggyim masha ni kaw Karai Kasang hpyi gaw madat mara lam re ai, ngu lam hpe mu ai. Dai gaw Karai Kasang hte anhte grau na kanawn mazum nga lu ai lam mung re ai. Hpan da ai shinggyim masha hte Karai Kasang gaw galoi mung mahku mara kanawn mazum nga lu mayu ai Karai Kasang rai nga hte, ndai madat mara lam gaw Karai Kasang hte anhte galoi mung mahku mara ai kanawn mazum nga lu asak hkrung lam hpe lu la lam mung re ai. Ya Samuela laika daw kaba 15 daw kaji 22 mi hti mat wa anhte Chyum mungga gaw, grau gaw, hkungga shan hta madat mara lam ahkyak ai ngu lam hpe htawng madum nga ai. Grau na Samuela laika daw kaba 15 kaw anhte yu shaloi Shawlu gaw, Karai Kasang a ga hpe madat mara lam n nga ai majaw, Samuela hku na Shawlu hpe pawt sindawng ai lam nga sai. Karai Kasang a masing kaw n lawm mat sai lam hpe nang kaw anhte mu lu lam re ai. Chyum laika tsun ai madat mara lam gaw, Karai Kasang a matsun maroi hpe hkrak tup, azin ayang teng sha, hkan nang hkan sa ai lam hpe anhte lachyum re ngu lam hpe mu lu ai. Ya grau na Tara Hkyamang laika daw kaba 28 daw kaji 1 kaw na 2 kaw mung, azin ayang madat mara lam gaw chyeju hkam la ai de du ai ngu lam hpe mu lu ai. Grau na gaw anhte tsaban 16 na, 16 ahkying ten na, nawku hpung kawa rai nga John Calvin gaw hpa baw tsun ai i nga, Karai Kasang a ga hpe azin ayang madat mara ai lam n lawm ai sha, Karai Kasang a ga sadi, Karai Kasang a shaman chyeju hpe anhte myit mada n mai ai, ngu lam hpe mu lu ai. Ya langai Samuela laika daw kaba 15 daw kaji 22 kaw na 23 mi hti mat wa gaw, madat mara lam n nga majaw hkawhkam aya kaw na chyeju n lawm mat wa asak hkrung lam de du ai, ngu lam hpe mu lu ai. Dai ni anhte myit tsang na lam hte myit n tsang na lam hpe mung anhte ya nang kaw, Karai masa hpaji ninghkring langai mi tsun tawn da ai. Karai Kasang a ga hpe madat mara majaw, masha ni nang hpe ndang kalang galaw ai, shatan nhkan galaw ai hpe nang hkum tsang da, dai gaw nang n tsang n ra ai da. Nang tsang ra ai lam gaw Karai Kasang a ga hpe madat mara majaw, masha ni nang hpe ndang kalang n galaw ai lam re, ngu ai. Ndai gaw anhte tsang n ra lam hte tsang ra lam re ai. Karai Kasang a matsun maroi hpe anhte atsawm sha hkan nang hkan sa na, masha ni nang hpe jahpoi asawng ai ndang kalang galaw hpe nang tsang n ra ai. Ting Karai Kasang hte nang daw hka mat na, Karai Kasang a ga madat nang, dai gaw, masha ni nang hpe ndang kalang n galaw ai, shatan nhkan n galaw sai, nga na, kadai ngai hpe shatan n nga sai, ningdang ai lam n nga sai, dai mahtang tsang ra ai lam hpe anhte mu lu ai. Ngu na madat mara lam gaw, dai ni anhte lata la ra lam, lata la lam mung re ai, dai ni lata la na galaw ai amu mung re ai. Madat mara lam gaw, shinggyim masha n hkum tsup ai machye machyang hte Karai Kasang a n htum n wai machye machyang n-gun ta wa lapran na lata la lam re ai. Dai ni madat mara ngu sai kaw na gaw, nang lata la na galaw ahkying ten hta, ndai n hkum n tsup ai shinggyim masha machye machyang hku na lata la hte hkum tsup dik ai, Karai Kasang a machye machyang a lapran gaw nang lata la asak hkrung lam re ai. Samuela laika hta Israela amyu masha ni gaw, ndai makau grup yin mungdan ni a gasat gala hkrum dik ai lam hpe anhte Samuela laika hta mu lu ai. Amyu langai hkrung gring nga lu na matu hpe jahkrit shama ai lam gade nga timung, Karai Kasang hpe kamsham ai ni gaw grin nga lu ai lam hpe mu lu ai. Dai ni, ndai lam gaw dai ni anhte amyu sha ni byin nga masa hpe mung htawng madun taw ai. Samuela aten gaw, amyu langai grin nga lu na matu, shamyit kaw na hpyen ni law law nga kata gaw, Karai Kasang gaw shi a matsun maroi ni hpe hkan nang hkan sa yang, amyu dai gaw grin nga lu ai masha dai gaw chyeju lu ai lam hpe mung anhte mu lu ai. gaw ya anhte Samuela laika kaw yu loi, dai ni anhte a aten hta anhte mungdan ginra mung masa lam ni mung i Hkristan langai hkrung nga lu na matu, yak dik ai aten, amyu langai grin nga lu na matu, yak ai aten rai nga ai. Anhte hpe amyu shamyit ai masing ni, anhte hpe jahten sharun na lam ni, anhte hpe shamat kau mayu ni law law nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw da, shi a ga matsun hpe hkan nang hkan sa ni hpe makawp maga ya ai wa re ngu lam hpe anhte ndai laika hta mu lu ai. Karai Kasang a ga madat mara ai hta lai na, anhte hpa wa mi naw nga ta? Dai ni anhte amyu sha ni grin nga lu na matu gaw, Karai Kasang a ga hpe, chyum mungga matsun hpe madat mara lam gaw, grin nga lu na lam re ai. Dai hta lai anhte hpa wa mi naw nga na ta i? 1 Samuela laika daw kaba 15 daw ji 2 hte 3 kaw hti yu shaloi, Karai Kasang a matsun hpe anhte nang kaw mu lu ai. Hpa re i nga shaloi gaw, ndai gaw, zawlawng zawa up ai Yehowa ning nga ai. Israela masha ni Egutu mung na pru wa shaloi na, Amalek masha ni hkap hpya ai amu hpe ngai matsing da ai. Dai majaw, ya sa na dai amyu hpe sa gasat u, lahpawt ai myit n rawng ai sha, atsai awai hpya kau nna, numsha, lasha, ma kaji, ma chyangai, sagu dumsu, gawla uk, lawze nlang sat kau u, nga ai. Ya nang gaw Karai Kasang a matsun maroi lam nga ai. Daw kaji 9 kaw du ai shaloi gaw, ya nang gaw Shawlu hte shi a masha ni gaw, hkawhkam Aga hte hpawn sagu dumsu ni grau kaja ai, hpum sau yam nga ni, sagu kasha ni hpe arai ni yawng mayawng hpe la wa lahpawt ai myit rawng ai nga, n shaza kau ai sha, asung n shang ai ni hpe sha n mai, ni hpe sha tawn kau tawn da na, mai ai, shanhte ra ai lam mahkra hpe gaw la wa ai. Ya nang gaw Karai Kasang a matsun gaw, azing ayang matsun tawn da hpe madat mara lam n nga ai ngu lam hpe anhte nang gaw, la daw kaji 9 kaw, hkawhkam Shawlu gaw Karai Kasang a ga hpe madat ai lam mu ai. Dai majaw 10 kaw du lai, Yehowa ga Samuela lu ai, Samuela kaw du sai, Samuela gaw, ngai Shawlu hpe hkawhkam shatai na, hkawhkam shatai we ai majaw, myit malai lu ai, nga i. Karai Kasang shachyaw sharawt tawn da na chyeju hkrun lam de amyu langai hpe woi awn na ngang grin ai kaw Karai Kasang galaw nga kaw madat mara lam n nga ai majaw Karai Kasang myit malai lu lam nga. Dai majaw madat mara ngu tinang lata la lam re ai. Dai kaw lata la shut jang Karai Kasang myit malai ai kaw du ai. Karai Kasang myit malai ai kaw du yang gaw Karai Kasang jai lang hkrum ai kaw n du mat sai ngu lam mung re ai. Daw kaji, anhte 14 kaw tsun ai loi Samuela gaw, ya taw, sagu ngoi nga nsen mi na nga le, dumsu nbaw nga nsen mi nga nga le, nga le. Dai gaw hkawhkam Shawlu gaw, oh, ndai gaw Karai Kasang gaw hkungga nawng ai hpe ra sharawng ai wa re ai majaw gaw, ngai ndai ni la wa, shi na shi hkum shi maga la i, mara magap ai lam ni nga ai. Ya dai gaw Samuela gaw hpa baw tsun ai i, nga shaloi daw kaji 10 gaw Karai Kasang a ga n madat mi ai, nga na shi nang gaw tsun ai. Taw 22 kaw mi hti mat wa loi, hkungga nawng ai hta i madat mara ai gaw i Karai Kasang sharawng awng ai, grau sharawng ai, ngu ai lam hpe anhte ndai kaw mu lu ai. Dai majaw dai ni anhte madat mara ai lam gaw, dai ni anhte sak jaw ai, hkungga nawng ai, ngu ai, hkungga nawng ai hpe Karai Kasang n ra ai, rai timung Karai Kasang ra ai, rai timung madat mara n lawm ai hkungga i jaw ya lam hpe gaw Karai Kasang n ra ai, ngu lam hpe mu lu. Karai Kasang grau sharawng awng gaw madat mara hte nawng ai hkungga hpe re, ngu lam hpe anhte mu lu ai. Ya nang gaw anhte Ga Shagawp laika daw kaba 1 daw kaji 33 kaw hti mat yu le, madat mara lam law ngwi pyaw simsa lam hpe mung shabyin ya ai, ngu lam hpe mu lu ai. I mi hte madat mara gaw atsim sha nga lu ai, ngwi pyaw lam re nga i. Ya nang gaw Karai masa hpaji ninghkring D.L. Moody ngu hpa baw tsun ai i, hpa baw tsun ai i nga, Karai Kasang a nsen hpe sharawng awng ai myit hte madat mara ai lam n nga yang da, myit masin wenyi a ngwi pyaw simsa lu na n rai da. Dai ni anhte hkumhkrang gaw myit masin wenyi nga ai i, Karai Kasang a ga hpe nang malale ai madat n rai nga, na myit masin i, na nga mu nga mai lam du hkra i, myit masin du hkra ngwi pyaw simsa lam n lu ai, ngu lam hpe mu lu ai i. Nang gaw Ehpesu laika daw kaba 4 daw kaji 13 kaw yu shaloi, dai ni anhte Hkristu hta lanam hkap ai lam hpe anhte dai kaw tsun dai. Hkristu zawn bung pri ai asak hkrung hkam de du wa lu na gaw, madat mara lam ahkyak ai, ngu lam hpe mu lu ai i. Nang gaw anhte nawku hpung a hpung woi hpung up sara kaba rai nga Timothy Keller gaw hpa baw tsun ai i, namnak rawng ai Hkristan madat mara lam gaw da, ndai galaw u, htura hkum galaw ngu ai n re sha, Hkristu hta lanam hkap ai, bung pri ai, mahku mara ai asak hkrung lam hpe tsun ai re i, do or don't. Ya, anhte madat mara nga de, dai shum galaw, htura shum galaw ngu ai da, dai ni anhte Hkristan ni a chyum mungga anhte hpe shadut jahkrat taw madat mara lam gaw, Hkristu hte bung pre na lanam hkap ai asak hkrung hkawm sa lam de du ai lam re ai. 1 Korinhtu laika daw kaba 1 daw kaji 12 hta, kamsham ai ni gaw ningsing kata na amu hta n hkawm ai sha i, ninghtoi hta rawng ai chyoi pra ai sali wunli a daw mi dagraw lu nga myit dai, nga i. dai ni madat mara ai ngu gaw, dai ni anhte chyoi pra ai asak hkrung hkawm sa lam, chyoi pra ai sali wunli lu ai de, anhte du wa lu ai, dagraw la lu ai lam hpe mu lu ai. I, chyum mungga tsun ai madat mara lam gaw, shaman chyeju du na lam sha mung gaw n re i, mi tsun ai, shaman dat mara gaw shaman chyeju mung lu na, dai gaw hpa baw ring gaw, Karai Kasang hte mahku mara hte madat mara ai wa tai wa lu ai. I, Karai Kasang hpe tsawra kamhpa ai lam kaw na byin pru wa ai lam re ai. I, dai majaw madat mara lam gaw da Karai Kasang hpe tsawra ai a hkrang shala i, dai ni anhte hpe hpan tawn da, anhte hpe bau si makawp nga Karai Kasang hpe anhte tsawra ai lam hpe hkrang shala ai lam mung re ngu lam hpe mu lu ai. I, ya, madat mara ai, i, Hpilipi laika daw ba 2 daw ji 8 kaw bai yu le, Hkristu a madat mara, madat mara ngu hta anhte Madu Yesu Hkristu kaning rai nna, Kawa Karai Kasang a shinggyim masha ni hpe hkye la amu gaw, shi a madat mara ai lam, lai wa lam hpe anhte kasi yu la ra ai. Anhte mungga anhte hpe shadut jahkrat taw gaw ndai re ai. Hkristu a madat mara lam gaw anhte hkan nang hkan sa let hkan galaw nga na, i, hkan lanam hkap nga na lam re ai. Hkristu a madat mara lam gaw, da, gawng malai hkungga tai ai lam re ai. Dai ni kamsham ai Hkristan langai madat mara lam gaw, shagu hkungga ap nawng ai hte, asum hkam ai lam ni lawm ai, ngu lam hpe anhte mu lu ai. Ya, grau rai na, anhte Abraham a asak hkrung hkawm sa lam yu da madat mara lam gaw, shagu hkungga lawm ai, shi ap nawng lawm ai, asum hkam ai lam lawm ai, i, rai timung, Karai Kasang gaw shi a myit masin hta madat mara hkungga hpe Karai Kasang mu ya na, grau rai na, Karai Kasang shi a masing kata gaw anhte hpe hkawm shangun ai lam hpe mu lu ai, i. Anhte Yawhan laika daw ba 4 daw ji 14, Yesu Hkristu gaw madat mara lam a kasi hte teng teng madat mara ai wa rai nga lam hpe anhte Mahte laika daw ba 26 daw ji 39 hte, Marku laika daw ba 14 daw ji 36, Luka laika daw ba 22, 42 ni hta, Madu Yesu Hkristu a Kawa Karai Kasang a aga hpe madat mara lam hpe anhte mu lu ai, i. Ya nang gaw Yesu sape ni hpe sharin ya ai, i, madat mara hte tsawra ai lam, lawm ra ai lam mung nga ai, i, sape ni hpe sharin ya lam gaw, madat mara hte tsawra myit mahkri shawn nga ai. Yawhan laika daw ba 4 daw ji 15, ngai hpe tsawra yang, nye a ga matsun hkan shatup nga myit dai, i, nanhte ngai hpe tsawra yang, nye a ga hpe hkan shatup mi ga i. Dai majaw gaw, madat mara ai ngu gaw, tsawra ai lam hte mung mahkri shawn taw ai lam re ai, i. Dai hta, ya mahta na, ndai Mahte laika daw ba 22 daw ji 37 hte 39 gaw, anhte htaw ga shaka dingsa gaw lawm ai chyum ga i, Karai Kasang hpe tsawra ai hte, na a htingbu wa hpe tsawra na lam gaw, dai ni ga shaka dingsa ting na tara ni hpe Madu Yesu ginchyum nna Karai Kasang hpe tsawra na lam re i. Ndai gaw, madat mara hte tsawra lam, mahkri shawn nga lam hpe mung mu lu ai. I, dai majaw, madat mara lachyum gaw, da, Karai Kasang a myit ra ai lam rai nga ai, shinggyim masha asak hkrung lam re. Karai Kasang a myit ra ai lam hpe hkan nang ai shinggyim masha asak hkrung hkawm sa lam re, ngu lam hpe mu lu ai. I, matut na madat mara ai hkungga, i, lama ma hpe ra na Karai Kasang a ga madat mara ai lam hpe anhte hkum galaw nga i, ya chyum laika tsun tawn da. Ngai ndai jaw yang, ndai madat dat na ngai lama mi lu na, arung arai langai mi lu na, i, ngai ra sharawng ai langai ngai lu na, ngu ai hta, i, lama ma hpe ra na Karai Kasang a ga madat ai ngu ai hta, Karai Kasang hpe lu la ai ni tai na matu Karai Kasang hpe madat mara ra ai. I, dai ni anhte Hkristu hte lanam hkap ai gaw, asak hkrung lam gaw, madat mara gaw ahkyak ai hte maren. Dai ni anhte madat mara ngu ai shaloi, lama ma Hkristan makam masham hku na ngu nga ne, lama ma hpe ra na, Karai Kasang kaw na lu la mayu na, manang wa kaw na ra na, nawku hpung kaw na ra na, hpung hpawng kaw ra na, madat mara ngu hta, Karai Kasang hpe lu la ai wa tai kaw du hkra madat mara lam ndai re ai. I, dai majaw, German hpaji ninghkring na Dietrich Bonhoeffer hpa baw tsun ai i nga, magam bungli n lawm ai makam gaw madat mara ai lam n nga ai makam re ai, ngu na shi tsun ai. I, dai majaw gaw, madat mara ngu gaw magam bungli hte tatut asak hkrung hkawm sa lam re ai. I, Karai Kasang hpe lu ai asak hkrung hkawm sa lam re ai. I, ga hpung ting hku na gaw, i, teng teng madat mara lam gaw, i, hkinjawng mungdan lu nna chyoi pra ai amyu tai ai lam hpe anhte Petru laika daw ba 19 daw kaji 5 kaw na 6 hta tsun tawn da ai. I, ya dai gaw tsun tawn da, Sina bum kaw na Karai Kasang Mawshe hpe tsun ai Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang a ga hpe teng teng madat yang da, sali wunli tai nna hkinjawng mungdan hte chyoi pra ai amyu tai na lam hpe tsun tawn da ai. I, dai ni anhte amyu sha ni hkrung grin nga lu na matu, Karai Kasang a hkye shalawt ai amu gaw anhte shang lawm let, amyu langai, mungdan langai, gaw gap wa lu na matu, shani shagu a anhte jahpawt kaw na shani tup a asak hkrung hkawm sa lam a matu, madat mara ai lam gaw grai ahkyak ai re ai. Karai Kasang a mungga hpe madat mara ai. Hkristu hte lanang hkap ai asak hkrung hkawm sa lam de du wa lu ai. Dai gaw, hkinjawng mungdan amyu tai lu hte chyoi pra ai ni tai wa lu ai lam re ai. Dai majaw, madat mara lam gaw shaman chyeju hte gindun ai asak hkrung hkawm sa lam re ai. Madat mara lam gaw Hkristu hta lanam hkap ai asak hkrung lam re ai, Hkristu hte bung pre ai lam re. Dai majaw anhte a madat mara lam gaw, tinang a matu ngu hta Karai Kasang hpe lu la na, manang wa mai kaja ai amu a matu, na a madat mara lam, manang wa mai kaja Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng ai lam a matu, asak hkrung hkawm sa ai Hkristu hte lanam hkap ai lam re ai. Madat mara lam gaw Karai Kasang hpe lu la ai wa, asak hkrung hkawm lam mung re ai. Arai langai ngai lu la ngu hta, Karai Kasang hpe lu la ai wa, asak hkrung hkawm sa lam re ai. Madat mara ngu gaw, hkinjawng mungdan lu nna, chyoi pra ai amyu tai lu ai lam re. Nu wa ni yawng hkra ngwipyaw nga u ga law.